Tiap hari susah makan, anak istri bertangisan, jadi korban ya Allah. Deh bisa pas gitu ya liriknya, Bang Haji Rhoma Irama. Seh deh dah. Perasaan kita mah lagi kagak ulang tahun ini. Romanya lagi dapat kejutan mulu kita tiap hari dah. Ada aja ya. Plangak, plongo, useh deh ditepok pakai raket nyamuk kita bujuk lah habis pada nyat-nyut ya pala romannya. Seh deh, ibarat kata ya di sono gunung, di sini gunung, jalan lewat tegalan. Pagi bingung, siang bingung, mau jalan kemana. Seh deh, ada begitu ya. Au, pok pok pok.